Rāzanghaida khaleiya khararnaobing, ngasotnaobing, nathum saikorali ringkaphā salam khami eina ngasoda, rānkham kahai chonran akai khani kasā kajiwui maramli kasinakha machukrumngaiya. Ithum Jishu Khristali khuikasangwui experience, Jishu Khristana rāthikhami, kala ana huikhamiwui experience kasā hi ngaraichāser majimana, ngateisera. Chi khiwuivang khala da ina khamachuk chitharan, iwui theikakhuili, Varivarā hi leikashiyana, ithum saikorali leishiya chi maseng sālala, ithum avavali, avavawui capacity eina ithumli relate sāngasaklaga, phaptāngasaklaga, chiwui manga eina ithumli huikhami samphangngasaka yang. Chiwui, chi Varivarāna chithāda deal kasā chi, personally, ithumli Varivarāna nali ili personally phaningmida lei kho, ana concern leida lei kho kaji hi ithumna experience sāda khalei, ngateingarokda khalei, kachichāwui capacity athishurda samphangda khalei, experience sāda khalei chiwui ngateikhangarok ngaraichāser makaji chiwui einala awui leikashi chi, ili hithāda leishilamo, ina ili hithāda leishilamo, nali hithāda leishilamo kaji chila shānkhuipaiya da, thāda hāngngaiya yang. Chieina arui atam hitharan huikhami samphangkahai ithum, Varivarāli Jishu Khristali khuisanghailaga arui rāshungda zatrāda khalei song, mirinli experience sārāda khalei, ana sāmikahai, kala ithumwui Vareshi mirinli zatrāda khalei shongfa hili ana sāmikahai chi phaningungluishitlaga, machukrum mamanda leilaga, arui ili mikahai topic, Tangkhulna khalat yang jina. Rānkham kahai chonran akai khani sākhangasak chiwui maramli ithum machukrumsa da yang. Ithumwui huikhami, huimikahai chila phaning mamansa. Sākhaimikahai chiwui maramlila aruila machuk mamansa yang. Chi mata, chi details eina matāzāuranglaga Varivarāli seihā sāsa, nathumnala iwui vangla kali, nathumwui kali seihā sāmilu, ina khonroklaga sāsa, sāke. Tharkhamathenga Kasā Akhava Avā Varivarā, nawui kathara kharinga tui ina matuikida matik mazāmana, kha Proho Varivarā, Proho Jishu Khristawui manga eina nganingda lei, nana sāvaimida ithum saikorali theising kakhui, phaningluishit, phaningkhuiluishit kaji atam, kala nali mikasang atam, kala nawui ming tekmatei, tekhamatei atam chila, pung chila, arui atam hitharan ngasākhavai kaji hi Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna, ithum saikorali somilu. Amen. Amen. Rimeithuida question sāngaiya, khiwui vang eina kachonsim alungli chonran kasā chi khiwui vang eina sāsāhao, yang. Laga rānkham kasā chonran akai khani sāda kaipak kahai chi, china khi machut sāngasak. Kala chiwui kakhalat, kathei, phap katā hi khiwui vang eina important sāhao kaji hi thāda ina machuklaga chi ili khalatta question sāngasaka, nathumlila chi share sāngasak, chi machukngasakngaiya. Khare thotli, khare thot jiakha Old Testament yang, Old Testament li, Jishu, Varivarāna Mosesli kala Israelnaobingli khorumshim semkhavai instruct sākahai chi, chiwui athishurdava, athumwui khorumshim hi section khani kahai jimo, ayar kala alung, outer kala inner da yang. Laga alungva chili khani khailui ji. Ayarvaliva mi katongana rāzangpaiser, Israelnaobing katongana rāzangpaiser. Laga athumwui phuphayākhavai, sacrifice sākhavai ot yorching chi ayarli khuirā. Laga alungli khani sāda khailui. Alungwui kharepā chinava, priest bing, pāngmonbingna chili sheba sāmi yang. Sacrifice athum ot khuikharā chi pāngmonbingna khuilaga alung chili thangkazida phuphayālaga Varivarāli pheokhami kapola, sokhami kapola, khokharum khuikahai chi alungpā china yang, alungwui kharepā chili. Laga zangkhameipā china tharkhamatheng, tharmathengmeikap kajiya apam da khai chi. Chithāda kakhai, chipā chi alung chili ningkhami oko, Ark of Covenant yang, ningkhami oko chi hailaga chiliva Varivarā khalei apam. Varivarāna, Varivarā pamkhavai kala a chili leiya da shitsang kasā apam. Chili chonran china rankhamlaga, khani sāda khailaga alung chili khokharum chi sāya da hānga. Alungpā chiliva, tharkhamatheng apam chiliva, priest masenglala, high priest, reimeikap kajiya pāngmon mangna zangpai chi. Laga chila zingkum akhali akhashimang zangki kaji. Aaron hi high priest na, Moses wui cousin yang. Awui nao khani hi phukaphayā acham aram mong makatāwui vang thikahaina. Aaron wui naobingla, awui generation naobingla priest na. Kha awui nao khani mayar khani, anao mayar khani hi Nadab eina Abihu hi khokharum sacrifice kasā chi, ara makatā jaorali. Varivarana mikahai, instruct sākahai chi makhuisangla, ani khanina sāpapā kahai chiwui vang thingasak kahaina. Chithā chiwui vang eina Aaronli, Mosesli, Varivarana Mosesli, Aaronli hithā, Aaronna ili khokharum sāra kaji atam chitharan, alungli zangra kaji atam chitharan, phukaphayā khokharum ot sāra kaji atam chitharan, hithāda sālu kaji chi Leviticus 16 li maisā eina details eina kapihai yang, nathumnala shimli unglaga ungpā yanglu. 16 chili Aaron pāngmon akha sāda, hakmeikap kajiya pāngmon akha sāda khi sāngayi, kathāda sāngayi kaji chi hairapnao eina ina summarize sāmige. Ravai kachakchaklaga pāngmonbingna kasang linen garment chi sangra, chili mazangrangla, alung chili mazangranglaga awui akhalattawui vang phuphayāra, awui shimkhur chinaongarāwui vang phuphayāra, laga chiwui thili mibingwui vang yang, mibingwui vang phuphayā khami chi sāra, chiwui mathang mathang chi phukaphayā chila, perfect one pa chi sāki kajina, chikathā details eina kapihaida lei. Chiyākha sakta Varivarana instruct sāhai kasā chi, sāhai kasā chi pāngmonbingna practice sāra kajina. Chithāda saklāk eina khuikhangasak apam chieina kathar apam, tharkhamatheng apam. Yang, kathar apam chiliva, first section pa chiliva, pāngmonbingna thangkachida phuphayā chi sāi. Alung pa chila zingkum akhali akhashimang kazangna, chithāda kakhaiwui chili chonran chi kakhaina yang. Kha chithāda practice sāra kasā chi, Jishu Khrista kharā chitharan, Jishu Khristana krush tungli thikhami chitharan, high priest bingna Israelite naobingli, naobingwui mahut sāda athumwui sacrifice kasā chi athum ana athumwui mahut sāda sacrifice zang kasā, khokharumwui singkakā chi kasā thāda Jishu Khristana ithum mikumobingwui morei chi khangkhui phunglaga krush tungli thikhamina yang. Thikhami atam chitharan, chonran chi atungwui eina khani sāda kaihaowa chi. Chi chiwui kakhalat, chiwui purpose, kala chiwui significance chi teomeikha khayang chitharan, Chithāda law, like, ain wui azingli okthuisā kajina leikashi yang. Old Testament liva law-based covenant eina okthui kasāna. Kha law pa maningla love pa yang, leikashi pawui eina Jishu Khristana rāthikhami chieina leikashiwui tuingashit eina ithumli ngatangkakhuina yang. Chithāda ithumli ana chonran kakai chitharan Jishu Khristana aruiwui Hebrew li pākahai thāda. Chiwui vang eina ivānaongarā, Jishuna thimi kahaiwui vang tharmathengmeikap kaji apam chili ithumla zangpai haira. Rankham kahai kachon chiya Jishu Khrista, a phasāwui mangā eina ithumwui vang kathar, kala kharinga shongfa ana somihaira. Ithumli, ithumna morei phungmatai sālala, Jishu Khristana ithumli chili zangpaiya, Avāvali, Avāvawui pam chili ithumli zangngasaka yang, arui ithumna, arui Thanmina hāngkahai thāda, masāpaila leikasā chi, queue eina nganingsāda leira, ithumna picture kasā atam chitharan yang, chikathā chi masāngasakluila, alungli mazangpai kasā chi, Jishu Khristana rāthimilaga ithumli chithāda zangngasaka yang, Jishu Khristawui through eina. Kakhaneli, chiwui vang eina Roman 8 li, Roman 8 wui 1 li, ara Khrista Jishuli ngasoda kharing athumli mayonsinamluimana, condemn masāluimana, yang, kaja Khrista, Jishu Khristawui lungli ithumli kharing khami manglāwui ain china moreiwui kala kathiwui eina ili, nali ningkhān ngasakhaira da Jishu Khristana thikhami chiwui mangā eina ithumli ningkhānla miya yang. Laga Varivarāwui pamkhavai, Varivarāwui khorumshimli ithumli access sāngasaka, zangngasaka, khamong somiya. Laga chimang maningla khorumshimli confident sālāk eina, yang, ning kakharik maleilākla, iya morei kaphungana, iya khangazanana da katharing maleilākla, Jishu Khristana thikhami chiwui mangā eina ithumli ning kharik maleilākla, ning haklāk eina Varivarāwui mangāli rāzanglu da kaho chiwui calling akhala ngasai yang. Chieina, chi ithum value chi, chiwui aman kasak chi ithum machukrum ngasakngaiya, machukkhui ngasakngaiya. Ithumli rights mikahaina, yang, na zangpaiya, i zangpaiya kaji, na ithum katongali chiwui rights chi mikahaina yang. Ithum kha ithumna phaptākhangai akhanava, thimihaoda law chi sāshimit haira kajiva maningmana yang, chipa chila phaning ngasakngaiya. Matthew 5 yang, Matthew 5:17, 20 li hithāda kapihaida lei. Ain eina marān tui chi shimān ngasakkida i kharāna da maphaningalu. Chi shimān ngasakkida kharā maningla kha chi ungshung ngasak khavai kharāna. Jishu Khristana ain chi ungshung khangasakna da jida lei. Ina nathumli kachangkhat eina kahāngna, kachangkhat eina kahāng hina, kazingram eina okathui mashimānranglakha eina tangda, kala sāki kaji ot saikora masākupranglakha eina tangda, ainwui mayek kainao yang, mayek kainao akhala mashimānlākmara yang. Kachikathāna ningkhami paimeikap kajili mahengsanglaga ana kateibingli chi tākam eina sālu da tamchitheiakha chi mi chi kazing wungramli teomeikap kaji ngasāra, kha saikora khamayonna kala tamkachithei mi chili kazing wungramli khareiya ngasāngasakra dala kapihaida lei Matthew li. Jishu Khristana kahāng tuina hi. Chieina Jishu Khristana zangngasak haira, khareli Old Testament li pāngmonbingna sākasā, sacrifice sākasā, ain, Jishu, ainbing chi ngāklaga, ngākserlaga, Vareshimli vāzanglaga khokharum sākasā chi, Jishu Khrista rākathi chieina chi masāluila, nala ila morei phungsālala, iwui through eina zangpaihaira jisai jisālala, ain chiva mashimānmana yang. Varivarana chi fulfill sāhaisālala chiva mashimānmana. Chili ignore masāpaimana kaji chila ithum phap katā, phap tāngi yang. Chieina ithumwui, ithumli access sāngasakhao kada, ara ithumli Varivarana khorumshimli zanggasakhao, laga privilege la mihao, entrance fee jihaosa yang, entrance fee ticket chila mihao, right chila leihao, Jishu Khristawui manga eina. Laga ara, arui, ara ithum, ara Jishu Khristali khuizanghailaga, mayāhailaga, ringrāda khalei mirin ithumna ngaheo khayang chitharan, church, rimeikapta ithum church function sāda khalei rimeikapta ina hili yangngasakngaiya. Ara church jihairaka ithum hi ina khani sāda khaingaiya. Church li ithum kathānabing leidalei, pastor, deacon, ithum kathāna zangzadalei, chiwui thili, kakhaneli, members ithum yang. Free access sāmida khalei. Nali ili freedom, Jishu Khristawui manga eina nali ili freedom mikahai chi, nana ina kathāda shichindalei, kathāda chi shichindalei yang. Jishu Khristali khayang chitharan ava mibingwui vang sacrifice sākhami mang yang, akhalattawui vang kaji hi teolāka, makazangda yang. 99.9% hi mibingwui vang ana sākhamina yang, 100% miwui vang thikhamina, sākhamina. Chithāda sā, chithāda ithum sāda leila yang, members maningla aruiva, specially ithum leaders bing, church wui kathāna sāda khaleibing, ithum yaonaobingli chithāda thanshapda leila, chithāda phaningmida leila chi question sāngasakngaiya. Leaders akha sālaga i khalattawui vangda phaningli ka, yaonaobingwui vangda phaningli khala, chi compare sāngasakngaiya. Compare sālaga, Jishu Khristana thimihailaga, nali ili access Varivarawui wungram, kala Varivarawui shimli ot sāngasaklaga, sākhangasakwui access freedom chi mikahai chi, mikahaiwui thili, ina nana kathāna akha sāda, kathāda sāli kaji chi question sāngasakngaiya. Ithum Bible li kapā chitharan servant leadership, servanthood kathāla pāchinga yang. Chikathāwui mong eina ithum ot sāda leila, yaonaobingli sāda thanzatda leila yang. Yaonaobing, ara members bingnala free access sāmihaokada, ara sakna kahaila maleiluimana, ainla hi, hi, hi dala mamayonluimana ithum yang, Old Testament li hi, hi da kachungkha kapikahai chi. 613 laws chi ithum khi mameikhala mazang matheimana yang. Kha Jishu Khristawui manga eina pailāk eina ithumli zangngasakda lei. Chithāda free access sāmikhangasak chi, sāmida khalei chi, lukhamashan leikashi chi, nana ina kathāda shichinlikhala, kathāda ringlikhala kaji chila question sāngasakngai yang. Members bingna, members bingwui vang mang maningla, kha arui Timothy 5 wui 17 li kapikahai, ina aksi pāshoka. Timothy 5 wui 17 li. Mathāda yangkhame khararnaobing chili mataimeikapta tamkachithei eina pao hākashok athum chili mataimeida khayāshiranu yang. Chila thāda machukngasakngai ithum members bing yang. Ithum khalattawui vang mang maningla, ithumli tamchitheida khaleibing, kathānabingli, ithumna kathāda sheba sāli yang, chila machukngasakngaiya. Kala kathānabing china Old Testament li pāngmonbing, pāngmon rimeikap kaji, kala pāngmonbingna sacrifice zangsāura, khorumura kaji atam chitharan, saklāk eina khuilaga, thar mathenglāk eina sākhuilaga, yaruibing vang sāmida khalei thāda kathānabing chinala sāmida leila, yang, kaji chila question sāngasakngaiye. Ara, chipa chi question sāngasakngai. Ara, khikhala, chi masāda leiakha, chi ithumna masāda leiakha, members ranu, kathāna ranu, ithum Jishu Khristali khuisangkahai ithum chithāda masāda leiakha, kaphā kachungkha tam, kaphā kachungkha kapihaida lei yang Bible li. Chi ithumna chithāda maringtheida leiakha, free access sāmikahai chi ithumna abuse sāda khaleina wo. Insult sā jine, tui kateokha chakshimei, insult sāda khaleina. Jishu Khristana thikhami chi, laga Jishu Khristana ashee tālaga thimikahai, thimihailaga zangngasakkahai chi, ithumna abuse sākahaina wo, ithumwui freedom chi. Kala chi insult la sā kajina yang, thāda tui kateokha. Laga chi, chili criticize la sākahaina wo ithum khalatta, chithāda maringakha yang, chipa chi ithum machukngasakngaiye. Or chi maningakha ithumna chili shoda leila, compliment mingarokda leila, yang, congratulate, akha eina akha congratulate sāngarokda leila, access sākhuikahai thili, chithā, chiwui shong eina khamathā pongli ringserda leila kaji chila question sāngasakngai. Kakhaneli society, ara society li ungsi yang, society maramli kachungkha mavāmara kha, hila thāda ithum Vareshi sera, Jishu Khristali khuisangkahai sera, laga Jishu Khristana access sāmihailaga ithumli somiserkahaina. Somikahai chi, ara society li chi effect leipapama. Ithumna church manglārin ministry li mazatsālala ithum ministry li kazat machungmana hili, ayarli ot sāda lei, ramshong hili ithum thāda society kaji atam chitharan hi ithumna compare sāpaiya. Society wui kathānabing or decision making yang, arui ithum ramshong chiranu, hili chiranu, akui sāda khaleibing, yang, akui sāda khaleibing hina, awui otpam, awui kahak sāda khalei, otpam position mida khalei chi, chi abuse sālika, or chiwui through eina yaruili, chiwui through eina awui vang, kala yaruiwui vang, mibingwui vang, kaphā chi sā, kaphā sākhami leaders na chungmeida leikhala, kaji chila ithum thāda question sāngasakngai yang. Chili leaders bing mangli question kasā maningla, yaruilila, micham ithumla, changchangda, athumna kaphā sāda khalei chili katomlika, or, for example, ot kaphā sā, ramshong ot phāhaosa, chiakha table alungvak zanghao yang, bribe sālaga chikathā hi zatnana yang. Chikathā chili yaruibingna katomda leila, yang, masāpai phalungmada chikathā chili zathaola, kaji chila question sāngasakngaiya. Khamasung chi, khamasung khangarong chi, ithumli access sāngasak, access sālaga mida khalei khamasung khangarong theingasak kahai chi, ithumna chi mathāda masungda ringda leila kaji chi ithum question sāngasakngai arui atam hitharan. Naomeikapta, ara hibing hi question sāmamānlaga Jishu Khristana ithumli ringchithei kahai, Jishu Khristana ithumli access sāmi kahai, shongfa khamong somi kahai. Chi ithumna arui ithum avavawui phap katā athishurda, avavawui theikashap capacity athishurda experience sālaga Vareli shitsanglaga khuikasangna yang. Chi ithum akha eina akha chi phaptāngarokda leila, phaptāmingarokda leila. Example, Paulli, Paulwui testimony nganākha, chi yang ithum yang, awui thāda Jishu Khristali samphanglaga, tekmateilāk eina theingaiya, kajila ngavai yang nganuilaga. Kaikha Timothyli khayang chitharan, Timothyliva, Timothy eina Paulwui testimony compare kasā chitharan, Paulwuiva tekmateina kaji thāya. Timothyli khayang chitharan Timothyva Paulwui preaching manga eina kala awui ava eina anivawui shitkasang manga eina, seihā kasāwui manga eina Timothy hi convert sākakhuiya mina yang, ani ini compare sāakha nemlāk ngateihāng kaji theiya. Laga ithumna Paul pa chili chuilāk eina khāngkā kahai theiya, yang. Timothy pa chiliva thāda command sānada khui kaji theiya. Hikathā ithumli changkapda khaleina yang, iwui, ili jiakha iva, Paul thāda iva, theishingkhuilaga matakhak eina chikathā, matakhak kahai chi ili samphanglaga, pharāluishit kahai kaji pa chi maningmana, kha kaikhava chikathā leipapama yang. Kha chithāda compare kasā chi, ina hāngkhangai pava, ithum katongali access mihaira ko, thimihaira ko, kha ithum kachichāwui capacity athishurda Varivarana deal sālaga personally nali ili zanglaga rālaga deal sāmiya, chiwui alungli phaptāngasaka, kateo kahak maleimana chili. Nana teolāk sālala phaptākhuida shitkasang chiwui manga eina huikhami samphangda leiakha, matakhak kahai mang, or kazāt raikhami masamphang sālala, chikathāwui through eina marāsālala, teolāk eina nali shitkasang theikhangasak chi, theishingkhui khangasak chi leida leiakha, chi hakmahālāka, aman leilāka, value leilāka kajina, chi pa chi, yang. Chi leihaokida ithumwui kharing kharakli, Vareshi rinli, nana ina, ina nawui teolāk kahai, teolāk eina kathei kathā chi nawui vangva haksāra, kha ina khayang chitharan nawui vangva matakhak kahai masāthuda chi teolāk eina theisāra, kha chi ina nali phaptāmida leila, chi respect sāda leila kajina. Ya, chi ithum respect sākhangarok phāya kajina. Khuikasang mang maningmana, ithumli, ithum pastors bingli khayāshiya yang, pastors bingwui ot ngarut ngateida lei. Kha ithum members bingla, Varivarana, Jesu Khristana, ithumli thang kachida matuimida khalei, theikhuingasakda khalei, experience sāda khalei chi, ithum akha eina akha khāngkāngarok akha, akha eina akha katomngarok akha, share sāngarok akha, ithumwui manglā rin, ithumwui Vareshi rin hi ringphālāk, mei kachui thāda yang, chuikapai Vareshi rin ngasāki kajina. Yang, last sāda Timothy, last sāda Hebrewwui verse, Hebrewwui text akha khani pālaga khangazan sāga. Athangwui Hebrewwui chapter 10, yang. Chapter 10 wui 24, 25 chili khayang chitharan, ithum, 24, akhana akhali ningngaishida kaphā ot sākhami, leikashi chitheikhavai ngachonngaroksa, mi kaikhana kasā thāda masāla ithumva mamalaihaila kachiprum-chingsa, kala akha eina akha mataimeida kasatsang ngaroksa, kaja Prohowui zimiksho chi rānganaihaira kaji nathumna mik eina thei, yang. Jesu Khristana thikhami atam chitharan chonran khani sāda kaikahai chiwui meaning ithumli, Varivarali Avāvawui pam kathara tharmathengmeikap kaji chili ithumli zangngasaka, access sāmingasaka, chiwui vang ithum ningkashi misa, yang. China gospel na aruiva, yang. Chiwui, china kaphā, khamathā gospel na, yang. Laga ithumli, ithum zangkahaibing, ithumli access sākahaibing, freedom samphangkahaibing, huikhami samphangkahaibing, Jesu Khristana thikhami chi mayāda khuisangkahai ithum katongali gospel mang chi matamchitheimana, mahāchitheimana, kha ithum katongali commission la mi, yang, commission la sāhaida lei, yang. Chiva arui Hebrewli kapikahai thāda, Jesu Khrista rārāda lei, kazingram chi rārāda lei. Akha eina akha katom khangarok, kala makathei makasā, masārang kajibingli katom khangarok kaji chi ithum leikhavai hotnāsersa. Laga akha eina akhawui katom khangarok chi athang hāngkahai thāda, latluishitda arui repeat sāga, yang. Experience sāda khalei chi, iwui experience na nawui experience li hakmeiya, machingarokla, yang. Akha eina akha nawui experience sāda khalei, teomeikha Bible matammada, teomeikha Bible matammada, teomeikha theisālala, chi Varivarana value sāi. Varivarana value sāda nali chiwui through eina nali huikhami samphang khangasakna yang. Bible katambingna kachungkha theisālala, chilila masotmisei, kha ithumli convinced sākahai, teomeikha chili singtitlaga chi akha eina akha kasatsang ngaroklaga, akha eina akha katom ngaroklaga, Vareshi rin kharing songja, songfa chili ithum mashungmeida, mathāmeida, Jishu Khristana thimikahai chiliwui vang ningkashi mitheida okthuisersa kaji hi naomeikapta hāngngai, ningshilāk haira.